Kompas Aceh. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Syedara meutuwah, Kanto Majelis Pimpinan Wilayah, MPW, Partai Adil Sejahtera Aceh, PAS Aceh, geupeusijuek lé Teungku Haji Umar Rafsanjani, pimpinan Dayah Mini Kota Banda Aceh. Kanto MPW PAS Kota Banda Aceh nyan geupeusijuek lé Wakil Ketua MPP Tanfiziah PAS Aceh nyan na bak Jalan Sisingamangaraja, Darot Lampulo, Kota Banda Aceh. Lheueh peusijuek kanto, peungurus MPP, MPW ngon MPC PAS Aceh geupeugét silaturahmi seureuta rapat peusabe baréh atawa konsolidasi peuleungka syarat geuverifikasi faktual KIP. Ketua Umum Tanfiziah MPP PAS Aceh, Teungku Haji Bulkhaini, neulakée banmandum peungurus PAS Aceh geukeureuja ngon ikhlaih até seureuta geuniet ibadah mangat meuteumé pahala. Sabab meunyoe neumita péng ka pasti hana bak partai nyoe. Jadi lahé PAS nyoe inisiatif ide-ide cerdas, pemikiran-pemikiran yang cerdas daripada ulama-ulama suku Aceh dipeubuet lom. Nyoe buet untuk peudong agama, ibqaiddin, peukekal agama Aceh lewat jalur politik. Nyoe buet peukekal agama, buet neuyue Nabi. Nyan harus taingat. Geutanyoe meunyoe tayakini bahwa partai geutanyoe nyoe cit tagabong keunoe ka pakon, karena keinginan ulama nyoe peugah partai nyoe untuk ibqaiddin lewat jalur politik. Berarti nyoe buet agama. Buet agama neuyue Nabi, gaji pat? Gaji bak Allah Taala. Hana gaji. Mungkin nyoe partai-partai gob kadang nyang menjelang Ramadan. Hah? Ini mana? Buet THR menjelang Ramadan hana ini. Lagée cara Abuya Muda Wali ngon Abu Kongkoli peugét peuti jameun. Meunasah. Ureueng gampông jak jok tika. Jak jok bantai, jak jok kasô. Bu kiban, bu lagée khanuri bilang. Ba ngeurantang meunan. Ya. Nyan tujuan tapeugét partai. Dan kon karena perintah siapa-siapa. Perintah ulama. Majelis Pimpinan Wilayah, MPW, Tanfiziah Partai Adil Sejahtera Aceh, PAS Aceh, Kota Banda Aceh, periode 2001-2025, Ketua Suwardi, Wakil Ketua Zulfikri, Sekretaris Bobi Kamaruzzaman, Wakil Sekretaris Anisah, Bendahara Desi Rahmadani. Dari 0 kilometer Kerajeun Bandar Aceh Darussalam, pengurus MPW ngon MPC siap memenangkan PAS Aceh di Kota Banda Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari titik nol Kerajaan Aceh Darussalam, kami pengurus Partai PAS, MPW dan MPC Kota Banda Aceh, insya Allah siap memenangkan Partai PAS Aceh di Kota Banda Aceh. Partai PAS Aceh, insya Allah. Jaya. Partai PAS Aceh, insya Allah. Jaya. Partai PAS Aceh, insya Allah. Jaya, jaya, jaya. Geupeutée lé Hamdan Budiman, rot Gampông Pande, Kutaraja, Kota Banda Aceh. Para pendukung Partai PAS Aceh, bèk tuwo neu-subscribe channel kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.